Fáilte romhaibh, a chairde, chuig Ceolchoirm Nollag Choláiste Íosagáin. Is muidne Jennifer Ní Shíthigh agus Emer Ní Scolaí, Captaen Ceoil na scoile. In ainneoin na srianta a ghabhann le Covid, an sprioc atá againn i mbliana ná pobal ceolmhar muinteartha a chruthú. Creidimid go láidir go dtugann ceol agus na healaín daoine le chéile agus níl aon dabht ann go dtugann sé faoiseamh do dhaoine, rud atá ag teastáil go géar le beagnach 2 bhliain anuas. Táimid tar éis na dúshláin a shárú agus táimid tar éis athbheochan a dhéanamh ar an gceol sa scoil. Gabhaimid buíochas le baill an choiste, le hInni Mhic Dhonncha as ucht na tacaíochta agus an phaisean ceoil atá aici don scoil. Ba mhaith linn aitheantas a thabhairt do na múinteoirí agus na daltaí a ghlac páirt sa Flashmob Oíche Shamhna. Bhain cách an-taitneamh as. Ba mhaith linn moladh a thabhairt do na ceoltóirí traidisiúnta agus clasaiceacha a ghlac páirt sna himeachtaí éagsúla an téarma seo. Anois, táimid ríméadach a bheith libh anocht do Cheolchoirm Nollag 2021. An ceol álainn sin atá ag seinm sa chúlra ná leagan uirlise de Fairytale of New York á sheinm ag Moroni Wilder ar an bpianó. Cé nach bhfuilimid lonnaithe i halla na scoile, bhíomar cruthaitheach agus i dtaithí ar theacht timpeall na srianta a ghabhann leis an bpaindéim. Déanadh taifead ar an oíche cheoil in áiteanna éagsúla timpeall na scoile. Feicfidh sibh an Gairdín Cuimhneacháin, a dearadh agus a tógadh mar chuid de Ghiúibilí Órga na scoile, sa chúlra. Is sinne na Captaein Ghaeilge. Is mise Róisín Ní Thuama. Agus is mise Aideen Ó Snodaigh. Gan a thuilleadh moille, cuirfidh Clann Uí Scolaí tús le clár na hoíche. Tá Emer sa séú bliain, Sorcha sa tríú bliain agus Síofra sa chéad bhliain. Seinnfidh siad meascán de tiúin ar uirlisí éagsúla. Cloisfidh sibh Sorcha ag canadh 'Down by the Glenside' i rith an mhír seo. And to die they were willing. Glory-o, glory-o, to the bold Fenian men. 'Tis 50 long years since I saw the moon beaming on strong manly forms and on eyes with hope gleaming. Sure I seen them again through all my daydreaming. Glory-o, glory-o, to the bold Fenian men. I went on my way, God be praised that I met her. Be life long or short, sure, I'll never forget her. We may have brave men, but we'll never have better. Glory-o, glory-o, to the bold Fenian men. Leanfaimid leis an téama traidisiúnta agus beidh. ceol againn ó ghrúpa thraidisiúnta Choláiste Íosagáin faoi stiúir Emer Ní Scolaí agus na Cinnirí Ceoil. Tá an grúpa seo tar éis teacht le chéile go rialta an téarma seo agus bhí roinnt seisiún acu in éineacht leis na buachaillí ó Choláiste Eoin amuigh ar an bPlásóg. Na tiúin a chloisfidh sibh anois ná Maggie in the Woods, The Silver Spear agus Miss McLeod's. Beidh athrú gnímh againn anois agus feicfidh sibh taispeántas damhsa Gaelach faoi stiúir Naomi Nic Aodha ó Dó Sionainn. Tá Naomi tar éis filleadh ó Chill Airne le déanaí tar éis bonn óir a bhaint amach sa Chraobh Domhanda. Comhghairdeachas leat, a Naomi! Ghlac damhsóirí ó Bliain 1-4 páirt agus baineadh úsáid as áiseanna an choláiste leis an taifead a dhéanamh. Beidh píosa amhránaíochta againn anois leis an Máistir Mac an Rí agus tionlacan á dhéanamh ag Clodagh Ní Eich agus Ailbhe Ní Chríodáin ó Bliain 5. Bhí Máistir Mac an Rí mar bhall den chór nuair a bhí sé féin ar scoil agus bíonn nós ag an Máistir páirt a ghlacadh in oícheanta amhránaíochta sa Chonradh. Casfaidh an Máistir An Drumadóir. Par a deir siad liom pa-ra-pa-pam-pa Go bhfeicfidh muid an Rí pa-ra-pa-pam-pa Ár ndamhsa ár rogha againn pa-ra-pa-pam-pam. Le cur i lámh an Rí pa-ra-pa-pam-pa, ra-pa-pam-pa, ra-pa-pam-pa. Ó más cuí dá Rí pa-ra-pa-pam-pa. Ar ár son. Níon bheag léi pa-ra-pa-pam-pa Is buachaill bocht mé féin pa-ra-pa-pam-pa Níl féirín ceart agam pa-ra-pa-pam-pa Is fiú a thabhairt dá Rí pa-ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam. Déanfaid ceolta duit pa-ra-pa-pam-pam ar an drum, ar an drum. Le conclúid a chur leis an gcéad chuid den oíche, beidh mír damhsa againn bunaithe ar an gceoldráma Hairspray. Buaileann an grúpa céad bliana seo le cleachtadh a dhéanamh tar éis am scoile ar an Aoine, agus is Muireann Ní Lócháin a stiúrfaidh iad. You can't stop an avalanche as it races down the hill. You can try to stop the seasons, girl, but you know you never will. And you could try to stop my dancing feet, but I just cannot stand still. 'Cause the world keeps spinning round and round, and my heart's keeping time to the speed of sound. I was lost till I heard the drums, and I found my way. 'Cause you can't stop the beat. Ever since this whole world began, a woman found out if she shook it, she could shake up a man. So I'm gonna shake and shimmy it the best that I can today. 'Cause you can't stop the motion of the ocean, of the sun and the sky. You can wonder if you wanna, but I never ask why. And if you try to hold me down, I'm gonna spit in your eye and say that you can't stop the beat. You can't stop the river as it rushes to the sea. You can try to stop the hands of time, but you know it just can't be. And if they try to stop us, seaweed, I'll call the NAACP. 'Cause the world keeps spinning round and round, and my heart's keeping time to the speed of sound. I was lost till I heard the drums and I found my way. 'Cause you can't stop the beat. Ever since we first saw the light, a man and woman like to shake it on a Saturday night. So I'm gonna shake and shimmy it with all of my might today. 'Cause you can't stop the motion of the ocean or the rain from above. You can try to stop the paradise we're dreaming of, but you cannot stop the rhythm of two hearts in love to stay. 'Cause you can't stop the beat. You can't stop my happiness, 'cause I like the way I am. And yet Dia dhaoibh. De ghnáth ag an am seo den bhliain bailímid airgead ar son carthanachta. Tá crannchur eagraithe ag daltaí Dó Sionainn faoi stiúir Máistir Mac an Rí agus tá duaiseanna den scoth le buachaint. Bronnfar an t-airgead a bhailítear ar an gCumann Naomh Uinseann de Pól. Déanfar an tarraingt seo ar an Aoine bheag seo. Agus más mian leat ticéad a cheannach beidh daltaí ag dul ó rang go rang nó is féidir bualadh isteach ar seomra 6 chun ticéad a cheannach. Beidh athrú againn sna mná tí anois agus cuirfidh na captaein scoile na míreanna eile in iúl. Yeah, bhí sé. Is mise Áine Rós Sultan agus is mór an phribhléid a bheith libh anocht. An chéad mhír eile ná An Chéad Noel le Ceolfhoireann Choláiste Íosagáin. Buaileann an cheolfhoireann tar éis am scoile ar an Luan agus bíonn idir cheol nua-aimseartha agus chlasaiceach idir lámha acu. Is í Áine Mhic Dhonncha a stiúraíonn an grúpa agus tá fáilte roimh baill nua. Is mise Síofra Ní Dhonnchú agus táim an-sásta bheith libh anocht. Beidh leagan Gaeilge againn d'amhrán Easy on Me le Adele. Is í Aoife Stewart a dhéanfaidh an cur i láthair de Bí Foighneach Liom. Chas sí an t-amhrán sa chomórtas Scléip le déanaí. Tá an saol inniu, tá sé difriúil agus na srianta ann ar feadh na blianta. Tá dóchas ann go mbeidh muid ann le am, gan imní orainn go ndéanfar dochar dúinn an bhfuil an dochar déanta? Éist liom, ó bí foighneach liom. Ní thagann ciall roimh aois, sos roimh ísle brí. Is tabhair do lámh dom, Giorraíonn beirt an barr, mise is tusa stór. Ó bí foighneach liom. Níl aon aitheantas ins an domhan inniu agus muid cráite leis an mbuairt is an brú. Ná lig dó, ní mhairfidh sé go deo. Éist liom a stór is beidh gach rud gorm glan nádúrtha. Ó bí foighneach liom, ní thagann ciall roimh. Is mise Anna Ní Ruairc agus bogfaidh muid anois go hamhrán Nollag cáiliúil. Is iarracht uile-scoile atá i gceist leis agus is eiseamláir den chomhoibriú iontach a bhíonn le feiscint go laethúil idir na múinteoirí agus na daltaí. Mar a deir an seanfhocal, is ar scáth a chéile a mhaireann muid. Gan a thuilleadh moille, seo libh Do They Know It's Christmas Time. It's Christmas time. There's no need to be afraid. At Christmas time, we light and light and we banish shade. And in our world of plenty, we can spread a smile and joy. Throw your arms around the world at Christmas time. But say a prayer. Pray for the other ones at Christmas time. It's hard, but when you're having fun, There's no world outside your window, and it's a world of dread and fear. Where the only water flowing is the bitter sting of tears. And the Christmas bells that ring there are the clanging chimes of doom. Well, tonight, thank God it's them instead of you. Oh. And there won't be snow in Africa this Christmas time. The greatest gift they'll get this year is love. Oh, where nothing ever grows. No rain, no rivers flow. Do they know it's Christmas time at all? Here's to you, raise a glass for everyone. Here's to them underneath that burning sun. Do they know it's Christmas time at all? Feed the world, let them know it's Christmas time. Feed the world, let them know it's Christmas time. Feed the world, let them know it's Christmas time. Feed the world. Casfaidh an cór sinsearach 3 amhrán anois. Buaileann an cór maidin Céadaoin roimh am scoile. Cé go raibh an-chuid cur isteach ar obair an chóir le 2 bhliain anuas, níl rian den chur isteach sin le cloisteáil ón gcur i láthair. Thit an taifead amach sa Ghairdín Cuimhneacháin go moch ar maidin. Is í Aine Ní Earáin atá ar an bpianó agus tá aonréadaí ó Fhinny Mhic Dhonncha freisin. An 3 amhrán a chanfaidh an cór ná an t-amhrán cáiliúil Nollag, Oíche Chiúin, beidh léiriú de Let It Snow agus críochnóidh an cór le Oíche Mhic Dé. Oíche chiúin, Oíche Mhic Dé, Glan na súl, díse réidh, díse is dílse, fara le tréith. snow. It doesn't show signs of stopping, and I bought some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire. Beidh cúpla focal againn anois ón Máistir Delap, Príomhoide na scoile. A chairde, tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an oíche anocht. Táim cinnte go dtuigeann sibh na dúshláin suntasacha atá ag baint leis an cheolchoirm a chur ar an stáitse, go háirithe leis na srianta a bhaineann leis an bpaindéim Covid-19 atá againn faoi láthair. Dar ndóigh, tá buíochas ollmhór ag dul d'Iníon Ní Dhonncha a chuir an ócáid seo i dtoll a chéile, ní hamháin maidir le cúrsaí ceoil ach a rinne an taifead agus an eagarthóireacht ar fad. Bheadh muid caillte gan an saineolas teicneolaíochta atá aici. Bhí beirt eile a chabhraigh go mór leis an ócáid chomh maith, siad sin Iníon Uí Shé agus Iníon Uí Lócháin. Sí Eibhlín Ní Arúin a d'ullmhaigh Cór Bhliain 1 agus an Cór Sinsearach agus tá ardmholadh tuillte aici chomh maith. Ba mhaith liom mo bhuíochas a chur in iúl do na Cinnirí Ceoil, Jennifer Ní Shíthigh agus Eimear Ní Scolaí, na Captaein Scoile, Síofra Ní Dhonncha, Áine Rose Sultan agus Anna Ní Ruairc agus na Captaein Gaeilge, Róisín Ní Thuama agus Aedín Ó Snodaigh. Dar ndóigh, ní féidir dearmad a dhéanamh ar na réaltacha iontacha a bhí ar an stáitse linn anocht, idir dhaltaí agus múinteoirí. Cé go raibh éagsúlacht sna taispeántais, bhí na píosaí uirlise, an amhránaíocht agus an damhsa ar ardchaighdeán agus táim cinnte go dtréaslaíonn muid uilig leo maidir leis an éacht atá déanta acu. Agus muid ag druidim i dtreo dheireadh na bliana 2021, tá súil againn uilig go mbeidh cúrsaí ag dul i bhfeabhas agus go mbeidh deis againn na srianta atá againn faoi láthair a chaitheamh uainn go luath. Ba mhaith liom an ócáid seo a thapú le buíochas ó chroí a ghabháil le pobal uile na scoile, idir múinteoirí, daltaí agus tuismitheoirí, as a gcomhoibriú agus a dtacaíocht ar fad le linn na tréimhse dúshlánach seo. Mar chlabhsúr, cuirfimid críoch leis an oíche le guth bhinn na n-aingeal i mbliain 1. Thar ceann pobal uile na scoile, guím Nollaig mhór mhaith oraibh ar fad agus tá súil agam go mbeidh briseadh deas agaibh thar tréimhse na Nollag. Ádh mór oraibh.